Ginkompirmahan Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI Eastern Visayas nga humitaas ang inflation rate hanasod sa Pilipinas sira nga tuig 2026 kumpara naglabay nga tuig 2025. Ginmalatumat ni Eugene Tan, a Regional Governor ng PCCI Eastern Visayas nga kanit iniha ka mahinay ang negosyo, particular construction nga naapektuhan ng kontrobersiyan flood control kundi inda mga kontratista ang nanawagan nga diri na babayaran. Akalayo ini mapaboruan gihapon nga sobra 100,000 nga trabaho ang ginaaligar nga nawara mahuman nga kanselahon ang mga permitan mga kontratista nga kanit ang mga flood control projects. Dugang panitan nga dako ang contributory factor ang mga industriya gross domestic product o GDP, kundi dako nagigin epekto kung pahinayon kalakip na ang hitaas nga unemployment. Halay naman nga bahi na apektado ang mga isyu na political stability ang kumpiyansa han mga investors pati na ang foreign direct investments o FDI. Nganti kang diliha Bombo Radio at Tacloban inihi Bombo Renzo Lisiges andi sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!